Y recientemente un specialista di EFT a bin comparti den un seminario su conocemento riba EFT y Matrix Reimprinting cu profesional di nos isla. EFT ta corto pa Emotional Freedom Technique. Esaki ta un concepto relativamente nobo riba nos isla pa trata cu e raiz di un trauma. Tin biaha den un punto di un persona su bida, el a dicidi cu bida ta duro of peligroso y si nan ta bon hende of no, of cualkier afirmacion cu un hende por impone riba su mes of pa cu comunidad, y esaki tin su consecuencianan pa resto di su bida. Pa por los di e pensamentonan aki, mester practica e tecnica di tapping. Especialista internacional di EFT, Matrix Reimprinting, a duna un seminario aki na Aruba riba tecnicanan di tapping y Matrix Reimprinting. E ta un tipo di terapia nobo riba nos isla y por spera beneficionan impactante. Matrix Reimprinting es una técnica innovadora, es una técnica que hace muy pocos años se desarrolló y está basada un poquito en la epigenética y la física cuántica, pero hablando claro y raso y a nivel práctico, lo que nos permite es destraumatizar, nos permite identificar dónde ocurrió un trauma, casi como viajar en el pasado, podemos destraumatizar ese momento y todas las consecuencias de ese trauma. Yo he venido aquí invitada por el doctor Robert Leal, que está basado en Venezuela, pero lleva muchos años viniendo a Aruba, tiene conexiones familiares con Aruba, y formando en lo que es EFT. Y él me invitó que viniera para compartir mis conocimientos en Matrix Reimprinting. Y la verdad es que ha sido un proyecto impresionante. Creo que Robert formó a más de 85 terapeutas en EFT y de ellos aproximadamente 40 han hecho el curso de Matrix Reimprinting conmigo. A ofrece seminario na 92 participante di 27 diferente organisacion. Al darles esta herramienta, lo pueden llevar a la comunidad, cada uno en su área, para llevar una transformación de sanación en toda la isla. Lo que ha sido interesante es ver el proceso personal de cada uno, porque se sorprendieron de que yo no venía a darles una herramienta para utilizar en su lugar de trabajo, sino que han tenido que pasar por un proceso personal de sanarse a ellos mismos, de ver cuáles eran sus creencias limitantes, cuáles eran los aspectos de su vida que necesitaban sanar. Y al hacer este proceso personal están mucho más capacitados para poder ayudar a los demás. Entonces ahora cada uno en su zona va a llevar estas técnicas. Por ejemplo, una psicóloga me estaba contando que hacía 12 meses que estaba trabajando con una cliente y tenía poco impacto lo que estaba haciendo, no avanzaba demasiado su cliente. Y en cuestión de 3 sesiones de 1 hora con esta cliente, aplicando estas técnicas, esta cliente está destraumatizada, está lo que se podría llamar sanada, está en mucho mejor lugar en su vida. Pa Fundacion Desaroyo Integral ta un oportunidad pa acelera e proceso di terapia social. Ora un famia acudi, por ehempel, na un instancia di biaha, ta un problema di divorcio, pero tambe e yiu no ta siña bon na scol y e casa cu ta bebe, of ta, no? Dus e problemanan ta complica. Y prome cu bo caba cu famia a pasa aña. Dus cu ki ora un otro famia ta haya chance. Dus e tambe ta hopi importante pa nos tin tecnicanan, metodonan cu no ta dura aña tambe pa por trece solucion. Y netamente e dos metodonan aki, e Matrix Reimprinting y e EFT, pasobra e ta bay na e causa, e ta traha asina efectivo y nos ta bay repara y nos ta verwacht cu den futuro cercano, por tanto, nos trahadornan social no tin cu haci. Pasobra nan por soluciona e problemanan mas rapido y resultadonan ta mas lihe y mas fundamental. Esaki lo tin su efectonan grandi riba nos comunidad. Nos trabou na Fundacion Teen Challenge ta yuda esnan cu tin problema cu ta controla bida, tanto di adiccion di substancia, alcohol, droga y tambe di comportacion. Nos ta ofreciendo na nos comunidad programanan como mas di 60 curriculum. I entre otro, mi ta bay duna un ehempel manera maneho di rabia. Nan ta bin cerca mi y e ta un programa di ocho seccion. Pero aplicando awokinan e tecnica nobo akinan di EFT y Matrix Reimprinting, e ta asina efectivo cu den dos seccion caba ya nos a mira e efectividad di e tecnica aki. Rabia ta cuminsa cu un dolor y un terapista ta trata na yega na e rais di e dolor aki. Tin biaha e por dura como 8 siman prome cu yega na un punto importante. Pero cu EFT y Matrix Reimprinting, den un ora ya caba por nota un diferencia. Ta mira un diferencia den e comportacion di e pashent y den hopi menos tempo. 92 participante di entre otro psicologo, fisioterapista, enfermeranan y trahadornan social awor ta miho prepara pa nan trata nan pashentnan. Pa mas informacion di esaki por tuma contacto cu 661 65 25.